Hocam doğal olsun ama daha hacimli olsun. Dışarıdan bakıldığında yapılmış bir dudak gibi durmasın, dolgu olduğu anlaşılmasın. Bununla ilgili eğer kişi daha önce hiç dudak dolgusu yaptırmadıysa aşamalı bir dolgu uygulaması yapıyoruz. Kişiye özel 1 cc enjektör açıldıktan sonra ilk seansta bunun belli bir miktarı uygulanıyor kişinin isteğine göre. Ödeme vesaire geçtikten sonra kontrol seansında kişi eğer daha hacimli bir dudak istiyorsa kalan dolgu hacimlendirmek için kullanılıyor. Yok hacim isteği yoksa sadece rötuş yapılarak dudak dolgusu işlemi kişinin isteğine göre sonlandırılıyor.